arsala ambiya zawil fatana bisirki wa tabliqi wal amanah. Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali al akhiril baqi bila tahawuli summa salatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghairu mubtadi wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah bi wajibilillah ishrina shifa Allahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qa'imun ghani wa wahidun wa qadir muridun alimun bi kulli sami'un basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu faqudratun iradatun sam'un basar ayatun ilmu kalamun istamar wa jaizun bifadlihi wa alihi tarkul kulli mungkinin kafilihi arsala ambiya zawil fatana bisirki wa tabliqi wal amanah wa jaizun fi haqihi min aradi bi ghairi nafsi kafi fil maradi ismatuhum kasairil malaikat wajibatun wa fadalul malaikat wal mustahilun zidu kulli wajibin fafan li khamsina bihukmi wajibin tafsilu khamsatin wa ishrina lazim kalamu kalafin wa haqi wa tanimhum adamun idrisun masalli wa ibrahimu kullu muttaba lutun wa ismailu isakun kaza yaqubu yusufu wa ayyubu tada syu'aibu harunu wa musa wal yasa zulkifli daud sulaiman taba ilyasu yunus zakaria yahya isa wa taha khatimun nabiyya salatu wassalamu alaihim adamatil ayamu wal malakul ladzi bil